Hello everyone, sé Shillong o Gogamukh okkai sé railway okkai overbridge sok gurung so ngolukké Mising réngam sok supak aipé nitom tuli tomjon Rajiv Narah bí sé gíldung dak siyum bulu Guwahati gíyém dak, odokké silo Durga Puja, sé Durga Puja so ngo silo so railway station so kangkolo gídung, odokké supak sé railway overbridge dé télé tayar télé dung dak, ngo phone jugajug la bím supak kintobong, odokké supak bolo siyumké rail okkai do yumnayar pasta do sapan kar do ledung, supak ayir sé 14ta besi kabo, 14ta dé édíkon appíngé kinsudakbo 14ta dém. Odokké sé railway so ngolu sém pajjako sé front side sé, right side sé ajjako ngolu gímanna dung. Supak sé rail dé sin sé malgari sé ajjo gípo payé, tolokké Jonai tokké togéku, Jonai tokké tokkuné do Rajiv Narah bí sin siyum gíyé. So finally okkai Rajiv Narah bí siyum Guwahati okkai sé railway sayémla supak ngo gípítubong, bí kobor ko bilang ngo Gogamukh so puja kangkol gítung. Odokké Rajiv da, nokkelopé puja upolokke ang asang kasaluk dung ngokké palor pora. Ngohin appíngém puja upolokke ang asangém séklíkdung, ngolukké jiman Mising, ngokké ngom aipé dikkuduji aru gutei Mising réngamém. Music ikolo gíyém dak siyum, odokké sé music ikop gídagíl so bíkké nitom kajok tatpolai. Ajjang na mokan bite ka. Longkok gíné polo dé airup aiman air ka édém ajjang mobite. Ngo mongabla mai supak. Longkok gíné polo dé noya tara airup aiman air kai. Longkok gíné polo dé noya tara airup aiman air kai. Ngo bikhekhkoi ngoluk ajon nok gan ko attungku moye. Dé aiyépé. Ajjoko. Sémpé Raji Doley gannam gan dé. Actually, so silo okkai so railway ngolu Gogamukh sé railway okkai so station so gídung, so station so bí okkai bíkké nitomík dungai, rail gari dé kapduk dara ajjok sé rail gari dé sin supak dong, sokké bikoi ajjako bím tanmoi tatkup lagi kunglu, odokké no ajjako rail gari kapé dukdana majjom mobite ka silo. Ngo je sangonam dém moye, hei. Rail gari dé aiyop dukdangné, siri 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 tayo do. Nokké légangé jela kapdol ngo, miksa dudung pari pari pé oiya. Gan dém ngo song train Jonai tok gulang attungai. Sé no do, odo air do na, sé Gogamukh sé gígelamé so platform so sém rail dungnam dum kangkan. Ngo prothom train ém sin barkumangai, tetia prothom aru ngo Jonai tok gísangka, ngoluk train sé ino soli dungkubo, solil dungai, odo. Singké nitom dum longkong ajung léngkan bitungai, odokké nitom abang ok tayabo nokkelok just nokké sin air sé okkai supak gíkan dubongai, air sé odokké na ajjok nitom ektang ka okkai la mobi pote kajan. Nong ma buat. Bin mana sido atar suya siyamla sosan kamaya. Bajang mahanamam abang mayabong asin benmel omnang kumaya. Dé gan dé su. Sé édí lenkandun? Sé notun bosor lenye. Thank you, Rajiv kalopé, silo bím air sé kama gasum ko lupo supan namai odokké, nokké gínam dé sin kangkanpé gílangka émna nokkelopé ang aseng kasa légelam, nok lupo sunam sok golong madubo. Thank you. Thank you. Sé channel sé appíng, barambare ngo bík channel sé lentilai dung. Sék sék subscribe madaji ngo ajon aram appíng, like, comment aru subscribe bilangka émna ngo sokki lupadung. Thank you nokkelopé. Dhonnobad. Bye bye. Odo, odokké sé bulukké station sé supak gasum ko taniya, well dadung rail dadil togi kunam namdém. Odokké ngolu ajjoko tolopé gíman níkpo, gíman nígelam nolum ajjoko léngkanye ngo video sém silo odokké dík RIP maya ajon antung oko léngkanye just Rajiv bísin omoi bilatoma. Odokké nitom dém sin gasum ko tal dagai ngosin odokké tal latoma odokké ngo léngkanye kala duto. Sé supak rail ké sodung ngo. rail kak sém katoka sémpé siri sok sébona sokadé sorar silu sok dugdak boné bulu. Odokké sé optang kui kabong sémpé posiludung. Odokké silo kapé problem okko problem son kinma. Odokké supak sé mata sé murpak so ngolu gídung, murpak so gígel ajjoko kanggel video sém enyebo. Last tapo débo ajjoko barsal kangkíyé. Sé okkai débo, last kak sé okkai police dungkor sé, okkai sé ajjok aima bil dupé, ukum sé. Katoka, odokké supak ngolu gíyé kuma ajjoko risk kan bostu ngé, odokké ngo arang sim kamma takai, odokké thank you, nolu kalopo sim, kangkanpé ngo sim Rajiv kalok nitom ko tatkol gítak odokké, kangkanpé ngo hin talla tama nolu sin médungapé aru tatpo, tatpayém na, kintu okkai lamala, okkai kang népidak donam ngo supak, sogolong video sém endu bosa aipé ila koda ríkseko anu video dokké.